Ndiungao iji ya William Ruto, siasa cia ja Meru nicionekete ikigwata mwanki, nkiama ya Ruto ikimeneria bunene minista urimi Peter Gatirau Munya niuntu bwa bonus ya majani. Ni aria baugite minista uju gakwairia arimi ati mbeca iu nicititie. Bakiringira ndebe atongeria baba baugite bakomba kuritaniria ngugi na munini uju wa rais aria kinya muriri giti kia mubunge wa ekuru kauntini ya Meru na tigiti ya UDA Karambu Kailemia augite Ameru ni bagitite igamba kugwata mbaru Ruto. Mukiri Mithika nacio tariria. Arombi ti mwanya mwanya na tigiti ya UDA bayukitie kanya kwiringira ndebe ndiungene cia munini o rais ntere cia Igembe na Tigania, na nkuruki bawirirwa kugwatwa mbaru kunene i mutongeria uu wao. Kura ya Mithika Linturi kwa unyenyekevu. Awe gavana wetu wa Meru County. Hebu nione kura ya Mithika Linturi, nione kura ya Mithika Linturi. Naomba kura ya Gathuri Murungi. Mimi nataka niwaulize watu wa Lare. Mtamwangusha huyu jamaa nyumbani? Mtamwangusha nyumbani hapa Igembe? Ruto naikite wirane bwa kuthiatira imwe mirandi ya barabara iria ikwami na ithirite itumika muno kurwa na abunge ba ntere ii. Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Hiyo barabara yote ambayo imekwama, mimi nawahakikishia nitalipa deni yetu na tutajenga, tutazimaliza. Amwe na bo nolonterete kiara mucindanio we wa akui itine ki Raila Odinga, akiuga nwe itumi mirandi imingi yachangire ntere ii. Akatuletea kisirani, mpango yetu ya Big Four ikakwama, barabara zetu ikakwama, akatuletea mambo ya BBI, akatupeleka mpaka kwa reggae, alafu akaturingia ati nobody can stop reggae, lakini reggae ilisimama, haikusimama. Ilikwama, haikukwama. Ndio kitendawili, awache kiburi. Siasa cia ugavana bwa kaunti ya Meru kinya cio niwete monki, na ara murwiri iti ki rungu rwa UDA Mithika Linturi, amwe na ura akuromba iti gia useneta Kathuri Murungi, baitite na mbere kuromba Ameru babae kanya kobatongeria. Ukwigua i Murungu kira bura antu bakwea baturingira ndebe, na ibautwonia wendo, ibakwenda utunenkera iti giki kia ngavana wa Meru. Kabukuuga turumi kana turoi baati turwa twi twingwa antu betu? Bwankarie itine ki? Bwampa kura ya ngavana? Iita rukinyira kwiaya. Kuri muciari wayaira mwana wa ithe into antu betu? Ii, kuwe gucindana nweku? Bwampa kura ya ngavana into antu betu? Kabwambikira aibu. Undaciberua kiao. Ati king'ang'i kiu akiancinda kuu bwankaria, kiite kabisa. King'ang'i aende. Kaunti ya Meru haijatufanyia kazi, si ni kweli? Kwi ngugi bwitari king'ang'i? Kurio? Tukiugira mbu? Uga mbu. Rutere rwa Mikinduri Tigania East na ara mubunge o guntu kwi Itungi Kabeabea ethirite na kaita kaumu muno igiita ria micemanio. Ntuku ya irua ri na amukiri na wiru. Mimi naomba kura ya Kabeabea, jameni. Naomba kura ya Kabeabea. Huyu Kabeabea. Hebu nione kura ya Kabeabea, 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 Kabeabea. Na arayukitie kanya ka kwithukira mucindanio we waku urai mubunge wa Yala Mpuru Aburi. Na watu wa kuzimia wamekuwa watu ambao hawana akili. Ukiona mtu akiandika posta, ukiona mtu anaandika posta, na hiyo posta pale mbele ameanza na no, jina no si ni no? Kama mtu amejiambia no na akaweka sahihi, si ni no tu? Watu wa no waende nyumbani, wasiende. Waende, wasiende. Si mnaona ile posta? Si mtu amesema no? Kama mtu amejiambia no, wewe utamwambia ndio? Rutere rwa Igembe North, Julius Taitumu, urakuromba iti kia ubunge bwa guntu kuu kinya we, na aringiri ndebe bunene. Namwombea huyu TJ kura jameni. Mtampatia kura huyu TJ? Hebu nione kura ya TJ, nione kura ya TJ, nione kura ya TJ. Na mimi nataka Ile kazi yote mnataka ifanyike hapa Igembe, hapa Igembe North, mimi nitashika mkono huyu TJ mpaka hiyo kazi yote ifanyike. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.